A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo yietc zungv se yiem longx nyei. Yie ganh yaac yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv aac, bun mbuo maaih ziangh hoc aengx nzuonx daaih liuz mangc gaax. Ih hnoi mbuo gorngv taux maaih 12 nyungc dongh waac mbuo horpc zuqc hiuv ninh nyei gorn-baengx. Se gorngv mbuo hiuv liuz nor, mbuo ziouc bieqc hnyouv. Bieqc hnyouv liuz nor, mbuo ziouc mv laaix deix jauv, laaix deix sic mun nor orqc. Mienh muoz-doic, meih mbuo yiem mbong nyei mienh, mbuo ganh zuangx duqv lai-maeng lai-miev nyanc naaiv se longx haic nyei. Mbuo nyanc lai-maeng zoux bun mbuo waac ndopv mv nqaai, zoux bun ndopv nyiemz, liouh zoux bun mbuo henv, tengx mbuo haih mingh lomc, mingh duqv lomc tong. Naaiv se benx longx haic nyei. Hnangv naaic mbuo mv zuqc gamh nziex gorngv, o, maaih kaeqv mienh daaih niaa, mbuo oix zuqc kungx nyanc orv hnangv zeiz orqc. Mbuo oix zuqc maaih lai-maeng nyei, opv deix lai fai zouv deix torng. Fai mbuo oix zouv orv, mbuo yaac jiu jienv deix lai-maeng naaiv tengx duqv mbuo camv nyei orqc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc jienv jienv donx donx nyanc lai-maeng, naaiv se longx haic nyei. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Dangh nzung dorng liuz mbuo daaux nqaang daaih liuz gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mbuo nyei auv-joih mbuo ganh zuqc hnamv, zuqc hnamv zuqc goux, maiv duqv zoux bun ninh nzauh. Zuqc hnamv mangc gaax ninh nyei die maa, ninh buangh jienv daaih, laengz daaih caux meih puix seix, meih gengh oix zuqc hnamv ninh. Auv-jueiv gox daaih zuqc hnamv fih hnangv, ndongc haaix a'mangc, a'mangc yaac gaax gaanv nyunc daaih. Buangh zuqc sieqv yaangh yaac zuqc guangc, maiv gorngv ninh nzueic. Maaih dungz la'nqoix mingh bueix, meih gengh oix zuqc goux longx jaa-dingh. Caux maaih dorn daaih nduov zuqc meih, siou-zien meih gengh maaih mienh, gengh tov meih yaac oix zuqc guangc nqoi. Mbuo benx cai-doix mbuo zuqc lomh nzoih, oix zuqc dongh fienx. Mbuo cingx haih duqv kuh yiem, cingx daaih haih maaih njien-youh baengh orn. Mienh gorngv nduov mbuo, mbuo maiv zuqc muangx. Mienh nduov mbuo guangc, oix zoux bun mbuo doh naanc. Mbuo jomc zinh nyaanh, mbuo manc-manc i dauh manc zorn. Maaih Ziouv Tin-Hungh zoux gorn, ninh nyei baengh orn oix beuv jienv mbuo. dorn daaih nduov zuqc meih. Siou-zien meih gengh maaih mienh, gengh tov meih yaac oix zuqc guangc nqoi. Mbuo benx cai-doix mbuo zuqc lomh nzoih, oix zuqc dongh fiem. Mbuo cingx haih duqv kuh yiem, cingx daaih haih maaih njien-youh baengh orn. Mienh gorngv nduov mbuo, mbuo maiv zuqc muangx. Mienh nduov mbuo guangc, oix zoux bun mbuo doh naanc. Mbuo jomc zinh nyaanh, mbuo maanc-maanc i dauh maanc zornc. Maaih Ziouv Tin-Hungh zoux gorn, ninh nyei baengh orn oix beu jienv mbuo. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux, se gorngv mbuo bieqc hnyouv ziex nyungc sic nyei, ziouc zoux bun mbuo hnyouv mv mun fai mv hnamv camv jiex ndaangc oc. Mbuo mienh naaic se daaih yietc laanh caux yietc laanh leih mv go. Meih ganh hnamv mangc gaax, meih buangh jiex haaix nyungc? Meih buangh nyei sic naaic benx longx benx ciouv nyei sic. Mv gunv benx haaix nyungc sic yaac zeiz, mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv mbuo mienh mv haih kungx buangh longx nyei sic hnangv. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc buangh ciouv nyei sic. Ciouv nyei sic yaac mv zeiz gorngv oix zuqc hnoi-hnoi buangh, ninh lauh lauh buangh. Weic naaiv mv zeiz daan meih ganh buangh, haaix dauh yaac maaih ziangh hoc maaih qangx buangh. Naaiv se benx yietc nyungc dongh waac haaix jangx bun mbuo duqv hoqc hiuv, fai bun mbuo jiex liuz mbuo ziouc aengx hlo daaih. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc gong, gong se zoux bun mbuo maaih lamh hnamv. Se gorngv mbuo mv maaih haaix nyungc zoux, mbuo gauh maiv lamh hnamv, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor yiem naaiv baamh gen. Mbuo zoux ziangx nyei ziex nyungc jauv, fai mbuo buangh nyei ziex nyungc sic, zoux bun mbuo aengx haih hiuv jaa camv jienv mingh. Naaiv se mbuo mienh oix zuqc hiuv nyei jauv. Mbuo bieqc hnyouv nor mbuo ziouc mv zeiz laaix gorngv zoux gong kouv ziouc haiz nzauh, ziouc haiz hnyouv mun. Mv zeiz laaix mbuo buangh nyei sic ciouv, mbuo ziouc haiz maiv lamh hnamv. Mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv naaiv benx pou-tong sic, haaix dauh yaac buangh nyei. Mienh nyei mbuo mv hiuv, mbuo nyei mienh yaac mv hiuv nzengc mbuo naaic hnangv. Mbuo mienh nyei nqorngv-famv naaic nor bun nqoi daaih zoux biei qongx, yietc qongx maaih yietc qongx nyei gong zoux. Ninh haih zoux bun mbuo jangx duqv, yaac zoux bun mbuo haih mangc taux nqa'haav hingv fai hoz nqaang nyei sic. Weic bun nqoi gong zoux, mbuo mv zuqc caangv jienv gong zoux. Nqorngv-famv maaih ninh nyei gong zoux. Mbuo mienh nor mbuo daaih gorngv mbuo nyei hnyouv, mbuo hnyouv hnamv, maaih deix nzunc baav mbuo ganh haiz zoux yietc njiec hnamv ziex nyungc nyei. Haaix jangx mbuo nyei hnyouv naaic gauh camv yietc norm hnyouv fai yietc diuc hnyouv nor, mbuo hnamv taux naaiv yaac hnamv taux wuov, jangx taux m'dauh yaac jangx taux m'dauh. Maaih diuc baaux jienv nzung mingh, mv baac maaih diuc haaix jangx mbuo aengx jangx jienv ganh nyungc mingh. Naaiv se mbuo bun nqoi zoux ziex kang nyei gong, mv baac zoux yietc njiec fai dongh dangh zoux oc. Liuz mbuo nyei sic naaic nyungc-nyungc ninh oix yiem ga'ndiev faaux gu'nguaaic. Se gorngv mbuo oix hiuv oix guai nor, mbuo zuqc benx waac mv guai nyei mienh ndaangc, fai mv hiuv nyei mienh ndaangc, zeiz nyei fai? Mbuo ganh hnamv gauh ziex nyungc. Ih zanc mbuo hiuv naaic bun cing gorngv zinh ndaangc mbuo mv hiuv. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo hngongx, mv baac mbuo mv gaengh buangh jiex mbuo cingx daaih mv hiuv. Liuz ih zanc naaiv ninh hiuv aqv. Liuz mbuo nqa'haav guai, haaix jangx hngongx ndaangc nqa'haav guai wuov nyungc wuov. Naaiv yaac benx pou-tong nyei sic. Ga'naaiv ninh oix zuqc mangc jienv mingh hnangv mbuo yangh jauv nor, laamz zaux-mbiec gan jienv wuov ndaangc mingh, mbuo mv dauh huotv fai mv dauh nqaang. Hnangv naaic ziex nyungc maaih deix mienh mv hiuv mv baac ninh mbuo nyei mv gorngv. Se gorngv mbuo nyei mv gorngv nor, mbuo gengh yietc liuz mv hiuv aqv. Maaih deix mbuo bingx jienv nimc hiuv daaih. Se maaih mienh gorngv mbuox wuov dauh, mbuo bingx jienv haiz, mbuo ziouc hiuv mingh. Mv baac se gorngv haaix nyungc mbuo laengz gorngv naaiv yie mv hiuv, oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Se gorngv mienh mbuox mbuo, mbuo manc-manc hoqc, mbuo ziouc hiuv aqv. Naaiv se haih zoux bun mbuo aengx jaa guai jienv mingh. Gauh yaauc deix mbuo mv hiuv aac, zoux ziangx hiuv nyei. Aav dangh zorqv mienh nyei ga'naaiv zoux waaic fai zoux guangc ni, nzunc gauh yietc fatv orqc. Mienh yietv mangc mbuo zoux, mienh muangx mbuo gorngv, mienh zungv hiuv mi'aqv gorngv M'dauh mienh naaic ninh mv zeiz za'gengh zien hiuv lorqc. Mv baac maaih deix mbuo oix zoux guai nor, mv hiuv mv baac zoux ziangx guai nor, aav dangh mbuo ziouc benx ga'naaiv hngongx aqv, weic zuqc mienh mangc duqv cuotv orqc. Hnangv naaic mbuo buangh nyei sic fai mbuo buangh nyei mienh, zoux bun mbuo hiuv duqv m'laanh mienh, yaac hiuv duqv ninh hnamv nyei jauv, weic zuqc mbuo mienh hnamv nyei jauv mv fih hnangv. Mbuo hnamv nyei caux mienh hnamv nyei, yietc laanh hnamv mingh yietc bung ndau, fai yietc laanh hnamv yietc diuc. Mbuo mienh aah, mv gunv hlo fai gox lunx, mbuo mv haih hnangv mienh nzengc. Maaih dorngx mv hnangv, maaih dorngx hnangv, da'lengc mv go nyei weic zuqc mbuo lomh nzoih benx baamh mienh. Mbuo mienh oix nyei jauv mv fih hnangv. Maaih deix haaix jangx oix yangh jauv, maaih deix oix congx-congx, maaih deix oix lunh lui-houx, maaih deix oix geh cie, maaih deix oix zoux gong, maaih deix oix nziaauc, maaih deix oix nyanc. Ninh mbuo oix nyei jauv naaic mv zeiz gorngv hnangv mienh nor, ninh gengh gauh oix nyei, gauh camv jiex gouv nyei. Hnangv naaic mbuo yietc dauh caux yietc dauh zoux nyei mbuo cingx daaih buatc mv fih hnangv. Mouz laanh mienh, maaih ziangh hoc mbuo haih njien-youh, maaih ziangh hoc mbuo nzauh. Dauh baav ninh ganh hnamv camv, ninh ganh nzauh. Dauh baav ninh maaih haaix nyungc yaac zeiz sueih binc ninh jiex mi'aqv, ninh mv dorh daaih hietv hnyouv, ninh ziouc mv nangc nzauh. Naaiv se mbuo mv fih hnangv nyei jauv oc. Weic naaiv mbuo zuqc bieqc hnyouv mienh, gorngv mienh ziangh daaih benx haaix nyungc mienh. Mbuo hiuv liuz, mbuo yaac oix zuqc sueih ninh hnangv nor aqv, weic zuqc mbuo mv haih wuotv mienh daaih ei dongh mbuo oix nyei wuov. Weic naaiv nor mbuo cingx daaih hnyouv mv zuqc laaix mienh mun, mv zuqc laaix mienh gorngv nyei waac, fai mienh zoux nyei sic hoic bun yie haiz hnyouv nzauh. Hnangv mbuo fu'jueiv nyiemv nyei ziangh hoc, maaih domh mienh mangc, maaih domh mienh nduov, mbuo haih gunv duqv ganh naaiv longx haic. Se gorngv mbuo gunv duqv ganh nor, mbuo ziouc haih caux mienh camv yiem, ziouc mv maaih haaix nyungc sic. Se gorngv mbuo gunv duqv ganh nor, mbuo ganh yaac aqc duqv yiem, caux mienh camv yiem yaac yiem mv njiec, naanh yiem. Naaiv se hoic mv zuqc haaix dauh, hoic zuqc mbuo ganh. Haaix dauh caux meih yiem, haaix dauh nitv fatv meih, wuov dauh yaac fih hnangv nyei kouv. Hnangv naaic mbuo mienh nyei hnyouv hnamv nyei jauv, mbuo haih hnamv, mbuo haih tiuv ei dongh mbuo buangh nyei jauv. Zoux nyei, gorngv nyei, hnamv nyei, ninh oix zuqc dongh diuc mingh, weic zuqc dauh baav mienh ninh mbuo ganh ganh nyungc haic nyei. Hnamv daaih mbuo yaac buatc jiex nyungc mienh oc, mv zeiz gorngv yiem go, maaih deix yiem jienv fatv nyei, yiem mv ndorh hnangv yaac maaih. Hnangv naaic, mv gunv i hlaax nyieqc nyei maengc yaac daaih benx yietc liuz, weic zuqc mbuo oix zuqc hlo, mbuo nyei hnyouv oix zuqc henv, mbuo nyei hnamv nyei jauv, mbuo nyei nqorngv-famv yaac zuqc hlo siepv nyei, weic zuqc maaih ziex nyungc yiem mbuo nyei sin-hlen nyei jauv haih benx yietc nyungc zorngh, haih dorh mbuo, njaaux mbuo, bun mbuo hlo daaih benx naaiv nyungc mienh. Cuotv liuz dorh baav gorngv, mv gunv yie yiem mv nyungc dorngx hlo, yiem mv nyungc laangz hlo, mv baac yie mv oix hnangv nor. Yie cuotv mingh liuz yie zoux ganh nyungc, yie ziouc hnangv ganh nyungc. Naaiv yiem mbuo ginv mbuo yaac bieqc hnyouv gorngv, mv laanh mienh ninh sueih fai da'hnangv nor gan jienv mienh camv mingh, fai mv laanh mienh ninh liepc dingc hnyouv, ninh ganh oix jiex ninh ganh nyei gorn, ninh ganh nyei maengc ninh oix ginv ganh nyungc dongh caux mienh mv fih hnangv wuov. Hnangv nor nor ninh ziouc haih bieqc hnyouv, yaac haih hiuv taux gorngv ninh oix zuqc maaih ninh ganh nyei mouz deic, maaih ninh ganh nyei mbaeqc, maaih ninh ganh nyei bun hungh dauh, oix zuqc mingh haaix bung ndau. Hnangv mbuo loz-hnoi mienh bun njiec daaih benx siang-mienh. Siang-mienh zuotc loz wuov baan fai mienh gox mienh, yietc baan zuotc jiex yietc baan. Mv baac se gorngv mbuo mv oix hnangv mienh nor, mbuo ganh oix zuqc cuotv daaih weic liepc mbuo ganh nyei mbaeqc, liuz funx dingc yiem mingh mv bung ndau, yiem mv hnangv loz wuov baan mienh. Meih ganh ni, meih ceix haaix nyungc, fai meih liouh haaix nyungc bun hoz nqaang nyei fu'jueiv? Lunx baan mienh oix duqv nzipc haaix nyungc ga'naaiv? Meih liouh haaix nyungc ga'naaiv bun ninh mbuo, ninh mbuo duqv wuov nyungc. Se gorngv mbuo oix bieqc hnyouv taux ih zanc hnangv haaix nor, maaih haaix nyungc ga'naaiv, mbuo zuqc aengx zimh mangc taux ong-taaix fai ong-taaix-ngaeqv mingh. Hnangv naaic maaih ziex nyungc dongh mbuo oix zuqc hiuv, maaih ziex nyungc dongh mbuo oix zuqc hoqc nyei jauv camv nyei. Mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv mienh? Ging-Sou gorngv duqv mengh haic orqc, ninh gorngv, mbuo oix zuqc mbungh, mbungh jienv haaix nyungc ga'naaiv, mbungh jienv ndau-waav jaav nyei douc waac mienh, Mv nyungc mienh naaic ninh mbuo daaih lorz meih mbuo se beih zaangc se ga'nyiec maengx, hnangv ba'gi yungh nor. Ba'gi yungh se baeqc nyei, suonc nyei, mangc daaih mv haih zoux doqc mienh. Mv baac ninh mbuo nyei hnyouv ciouv hnangv hieh juv nor. Ba'gi yungh caux hieh juv se za'gengh mv fih hnangv yietc deix. Hieh juv se ciouv, guaix yaac guai, haih betv mienh, haih ngaatc ganh nyungc saeng-kuv nyanc. Hnangv naaic mbuo samx mangc ninh mbuo zoux nyei sic, mbuo ziouc hiuv duqv ninh mbuo aqv. Ndiangx-njimv maiv haih ziangh a'ngunc biouv. Mungv longx njimv yaac maiv haih ziangh ngongh nyorx biouv. Ndiangx longx ziangh longx nyei biouv. Ndiangx maiv benx ziangh maiv benx nyei biouv. Ndiangx longx yaac maiv haih ziangh ndau maiv benx nyei biouv. Ndiangx maiv benx yaac maiv haih ziangh longx nyei biouv. Haaix diuh ndiangx ziangh biouv mv benx zungv oix zuqc goix guangc. Goix guangc corc mv gaux, Ging-Sou gorngv oix zuqc buov douz, dorh mingh buov douz mingh. Hnangv naaic mbuo oix hiuv gorngv mv laanh mienh se benx haaix nyungc mienh, mbuo ziouc mangc ninh zoux nyei sic. Meih mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei sic, meih mbuo ziouc zieqv duqv jaav douc waac mienh aqv. Ih jaax hnoi maaih camv haic. Mbuo hiuv haaix laanh mienh mbuo mv zeiz mangc ih zanc norm hoc, mbuo zuqc mangc mingh taux nqa'haav hingv, fai mangc taux ndo nyei dorngx, mangc taux ninh ganh nyei maengc ninh benx zuqc haaix nyungc mienh. Weic naaiv, se gorngv mbuo mv zaah mangc nzunc baav mbuo muangx ninh mbuo gorngv nyei waac, zoux bun mbuo haih sienx ninh mbuo, gaav laaic zoux gorngv ninh mbuo za'gengh benx nyungc mienh, mv baac za'gengh zien maiv zeiz. Mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei cong-mengh, qiemx zuqc Ziouv nyei m'zing, qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh weic njaaux yaac dorh mbuo, bun mbuo haih samx yaac haih mangc duqv cuotv, bun mbuo haih bun nqoi mienh, mv laanh mienh benx zuqc haaix nyungc mienh, liuz yie ganh ni, yie benx zuqc haaix nyungc mienh. Mbuo zuqc bieqc hnyouv caux yietc laanh yietc laanh mienh. Mbuo zuqc bieqc hnyouv yietc laanh mienh yiem nyei dorngx, ninh hlo daaih nyei dorngx, ninh nyei domh mienh dorh ninh hnangv haaix nor dorh, ninh ong-gux hnangv haaix nor zoux, ninh mingh horqc dorngh nyei ziangh hoc ninh buangh haaix nyungc, nzuonx biauv daaih yiem laangz, ninh caux doic nyei ziangh hoc ninh buangh zuqc haaix nyungc. Nzunc baav mbuo mv bieqc hnyouv, mbuo kungx mangc taux ih zanc buatc ninh gorngv waac hnangv nor, zoux sic hnangv nor, mbuo gengh mv mengh baeqc weic haaix diuc laanh mienh ziangh daaih hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo mingh zimh gorn, za'gengh mangc taux ninh nyei ndo nyei dorngx fai ninh nyei ndoqv yiem haaix daaih, mbuo ziouc bieqc hnyouv aqv gorngv, mv laanh mienh hnangv nor se weic zuqc zinh ndaangc ninh buangh jiex nyungc sic, mbuo cingx daaih hiuv duqv laanh mienh. Weic naaiv se gorngv mbuo ei yietc laanh yietc laanh mienh hlo daaih fai ziangh daaih nyei bieqc hnyouv, mbuo ziouc mv zuqc laaix mienh zoux nyei sic hnyouv mun. Hnangv da'baav mienh ciouv, da'baav mienh gorngv waac beqv, da'baav mienh gorngv waac mv nyaangc mienh, mbuo gaav laaic zoux gorngv ninh ganh oix hnangv nor, gengh zin ninh mv zeiz oix hnangv nor. Mv baac ninh yiem zuqc nyungc dorngx hlo daaih, maaih deix ninh nyei diex gorngv waac ciouv fai gorngv waac beqv fai, ninh mbuo daaih zuotc jienv daaih aqv. Ninh mbuo zuotc nyei ziangh hoc yaac mv zeiz funx dingc gorngv, yie oix zuqc hnangv nor, yie oix hnangv dauh, yie oix hnangv dauh. Mv baac dongh mbuo hnoi-hnoi haiz, hnoi-hnoi buatc nyei, ninh ziangh haaix bieqc daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, ziangh jienv, haaix jangx yiem wuov guqc nyaah, yiem wuov cuotv cunx, yiem wuov hlo daaih, liuz ninh ziouc ziangh biouv. Mbuo mv bieqc hnyouv gorngv ninh hnangv haaix nor haih ziangh, mv baac gengh zien ninh nyei nyim bieqc daaih lauh aqv. Weic naaiv mbuo cingx daaih gorngv, meih oix fu'jueiv hnangv haaix nor yiem meih nyei biauv, oix zuqc hnangv wuov nor. Mbuo njaaux nyei waac ninh muangx deix, mv baac mv ndongc ninh buatc mbuo nyei sic gauh camv. Ninh zuotc meih zoux nyei jauv gauh camv ninh muangx meih njaaux nyei waac. Weic zuqc njaaux naaic mbuo gorngv jienv mingh benx waac benx nziaaux. Mv baac hec duqv zuotc jiex se buatc mienh zoux, buatc mienh gorngv, naaiv mbuo hec duqv gan zeiz nyei saah. Hnangv mbuo muangx nzung nor, nzung naaic da'faanh mbuo oix, mbuo yietc hnoi muangx camv nzuonx deix, muangx dangh mbuo ziouc haih ninh nyei qiex, jangx duqv ninh nyei waac, jangx duqv gorngv ninh hnangv haaix nor jiez gorn, hnangv haaix nor setv mueiz, mbuo ziouc haih mi'aqv. Mv zuqc mangc aqv, mbuo haih aqv. Maaih deix mbuo zungv mv zeiz gorngv oix, mv baac mienh bungx jienv mbuo muangx haiz, muangx gau ziang naaic jangx duqv nzengc mi'aqv. Liuz mbuo yaac haih baaux nyei. Hnangv naaic dongh mbuo haih zoux nyei sic naaic mv zeiz ninh mbuo njaaux nyei, mv zeiz nungc baeqc waac njaaux fai gorngv hnangv. Mbuo zuotc ninh mbuo zoux, zuotc ninh mbuo yangh jauv, ninh mbuo hnangv haaix nor zorng-zuqv, mbuo yaac zuotc ninh mbuo. Ninh mbuo gorngv waac nyei ziangh hoc, ninh mbuo hnangv haaix nor souv, hnangv haaix nor caa jaaiv, hnangv haaix nor zoux, mbuo ziouc zuotc nzengc. Fu'jueiv faix nyei guaax fun wuov baan, se gorngv caux ninh nyei ong ninh gux yiem, ninh zuotc duqv mienh gox nyei waac, ninh yaac zuotc duqv mienh gox mienh yangh jauv, mbiaac biaav. Haaix joux ninh mbuo jienh gorngv, ninh mbuo yaac zuotc jienv gorngv. Meih hnangv haaix nor ziv, hnangv haaix nor hueiv, ninh daaih gan jienv meih zoux. Hnangv naaic se gorngv mbuo yietv buatc mienh, mbuo mv dungx gaengh gorngv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo buangh nyei sic mbuo mv hiuv. Maaih deix mbuo gorngv laanh mienh fungc ndongc naaic la'ngopv, fungc ndongc naaic haih gorngv. Haaix nyungc yaac haiz ninh hemx nzengc. Haaix joux waac mv haiz jiex yaac haiz ninh gorngv. Se gorngv mbuo mangc longx, mbuo mangc mingh taux ninh nyei biauv zong nyei mienh, mbuo ziouc buatc gorngv, naaic ninh nyei maa hnangv nor gorngv ninh, ninh ziouc zuotc duqv deix waac daaih. Ih zanc ninh zuotc jienv daaih hnangv naaic hemx ninh fu'jueiv. Maaih deix mv maaih haaix nyungc dorngc duqv ndongc wuov ndo, mv baac muangx ninh hemx nyei waac naaic za'gengh se haaix jangx hniev gormx fiungc aqv nor, mv baac za'gengh zien se mv zeiz hnangv naaic. Mbuo ganh yaac zeiz nyei. Mbuo seix samx mangc gaax mbuo ganh, maaih mbu'ziex nyungc dongh waac mbuo zoux nyei, mbuo gorngv nyei, mbuo zuotc mbuo nyei hmuangv doic daaih. Meih ganh mangc gaax meih ganh zoux nyei sic, maaih haaix nyungc meih hnamv daaih, naaiv zinh ndaangc yie buatc haaix dauh zoux, liuz yie ziouc gan jienv zoux. Ih zanc zoux guenx daaih, ninh daaih mv ndutv aqv. Haaix zanc yaac da'hnangv nor. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, mbuo zuqc bieqc hnyouv mienh yietc laanh yietc laanh. Mv zeiz i buo dauh gapv jienv zoux yietc nzunc bieqc hnyouv yaac mv haih. Yietc laanh mienh caux yietc laanh mienh mv fih hnangv. Se gorngv ninh mbuo yiem zuqc hmuangv doic suonc nyei, mv nzaeng jaax mv mborqv jaax, mv nyungc mienh naaic ninh nyei ga'qiex ninh ganh nyungc ninh sung nyei. Yiem haaix ninh mv zoux cuotv mienh, yiem haaix caux haaix dauh ninh yaac haih yiem. Mv baac nyungc mienh ninh nyei hnyouv yiez weic zuqc mv maaih haaix dauh gorngv joux ninh, mv maaih haaix dauh la'guaih hemx joux ninh. Se gorngv ninh mingh haiz mienh gorngv waac beqv, gorngv waac mbui, fai gorngv waac ciouv, ninh nyei hnyouv yiez diev mv duqv, ninh ziouc haiz hnyouv mun gau fiungc aqv. Weic zuqc haaix jangx mienh gorngv waac ciouv naaic, haaix jangx mienh nzorng ninh, mienh mv a'hneiv ninh, fai mienh mv hnamv ninh. Mv baac gengh zien gorngv wuov dauh naaic mv jangx haaix nyungc lorqc. Ninh daaih nqaeqv nqaeqv gorngv jienv ninh nyei mingh hnangv. Mv baac mbuo muangx nyei mienh, mbuo ganh haiz laengc zuqc mbuo, mbuo ganh haiz mv siouc, weic zuqc mbuo nyei hnyouv maiv henv. Tov Ziouv ganh tengx jienv oc, bun mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo zuqc bieqc hnyouv mbuo ganh weic mv bun mbuo mun fai haiz youx mbuo ganh. Mbuo yaac zuqc bieqc hnyouv mienh weic bun mbuo haih caux mienh juangc jienv yiem. Mienh ziangh daaih hnangv haaix nor, mbuo yaac mv zuqc mingh gorngv, weic zuqc mienh ganh hiuv fai maiv hiuv, naaiv yaac mv taux mbuo. Nzunc baav mienh nyei sic mv taux mbuo mingh gorngv, mv taux mbuo mingh njaaux. Mbuo nyei sic mbuo ganh oix zuqc hiuv. Se gorngv mouz laanh mienh zungv haih hnamv duqv tong, haih hnangv nor zoux nor, mbuo zungv mv zuqc maaih haaix nyungc nzaeng aqv. Mbuo ganh mangc gaax, mbuo muoz-doic juangc biauv yiem, juangc domh mienh, mv baac maaih ziex nyungc mbuo zungv mv fih hnangv, zeiz nyei fai? Weic naaiv nor ga'nyiec nyei mienh aah, mv zeiz caux mbuo juangc biauv, mv zeiz caux mbuo juangc domh mienh, juangc ong-gux, mbuo hnangv haaix nor haih fih hnangv? Ziouv yaac baac baac zeix mbuo daaih bun mbuo mv fih hnangv, weic bun mbuo laanh haih tengx laanh. Se gorngv yietc zungv fih hnangv nzengc, meih yaac bangc duqv yie, yie yaac bangc duqv meih. Ziouv zeix ziex nyungc mienh cuotv daaih weic bun mbuo mv haih zoux maux. Maaih dorngx mbuo mv qiemx zuqc, mv baac maaih dorngx mbuo zuqc bangc ninh mbuo. Mbuo ganh yaac fih hnangv nyei. Mbuo mv haih zoux duqv nzoih nzengc, mv baac maaih nyungc baav dongh mienh mv haih zoux nyei, mbuo haih zoux nyei. Weic naaiv, mbuo mienh cingx daaih gorngv, 10 norm buoz-ndoqv donx dieh mv nzoih, za'gengh mv nzoih. Mbuo oix zuqc laanh tengx laanh, laanh bangc laanh, mbuo cingx daaih haih yiem naaiv seix zaangc, bun mbuo maaih Ziouv nyei cong-mengh, bun mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, mbuo cingx daaih haih juangc jienv yiem duqv njiec. Haaix norm dorngx ndaauv jiex ndaangc mbuo ganh oix zuqc jamv. Haaix norm dorngx mbuo buatc nangv jiex ndaangc mbuo oix zuqc borqv, weic bun ninh leih mv go, fih ndaau nyei, juangc jienv yiem, taaih baengh nyei, mv maaih haaix nyungc waac la'nyauv, fai mv maaih haaix nyungc waac dongh waac zoux bun mbuo haiz kouv. Weic mbuo mv fih hnangv nyei jauv, mbuo cingx daaih laanh oix zuqc bangc laanh. Weic naaiv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo mv haih bungx waac-maux, mbuo yaac mv haih nqemh mienh. Se gorngv mbuo nqemh naaiv daaih dorngx mbuo, daaih dongh wuov norm sin, mv baac buoz nqemh zaux, zaux yaac nqemh buoz. Aav dangh m'zing nqemh m'normh, m'normh yaac nqemh mba'zorng. Hnangv nor ninh mv haih juangc jienv yiem, ninh yaac mv haih benx yietc norm sin. Se gorngv haaix nyungc yaac zeiz mbuo zorqv haav ndutv mingh, mv bun ninh ziangh mbuo nyei sin naaiv, ninh ziouc benx ga'naaiv-daic, benx ga'naaiv-huv mi'aqv. Zoux mv cuotv haaix nyungc, ninh haih huv haih zueiz, ziouc benx oix zuqc guangc nyei ga'naaiv hnangv. Hnangv naaic longx ciouv nzueic deix mv nzueic deix, ziangh jienv mbuo sin zaangc naaiv benx ga'naaiv-nangh. Zeiz nyei fai? Zoux bun mbuo mv ndiev yaac mv gamh nziev, mv gamh nziex. Hnangv mbuo nyei mba'biei nor, mv gaengh japv nyei ziangh hoc mbuo haiz benx mbuo mba'biei nanv naaic haiz mv gamh nziex, mv gamh nziev. Mv baac se gorngv haaix zanc mbuo zorqv japv guangc ndortv ndau mingh, maengc zorqv daaih nanv, ninh ganh haiz ganh nyungc mi'aqv. Ninh mv hnangv mbuo yiem m'nqorngv huo nyei ziangh hoc. Weic naaiv mbuo, se gorngv mbuo benx jiu-baang mienh, juangc laangz mienh, juangc biauv mienh, bun mbuo zuqc bieqc hnyouv mienh, mv dungx japv mienh guangc, mv dungx japv mienh cuotv, liuz mienh yaac mv zorqv mbuo guangc. Mbuo laanh ziangh jienv weic laanh, naaiv se longx jiex oc. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo baengh orn nyei yiem, liuz jiex hnoi mbuo manc-manc aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000. P.O. Box 27, Amphur Muang, Chiang Mai 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.